into enye izoba illegal manufacturing of lotshwala lo. Namhlanje abakwantsasana babambe abemi baseTaiwan ababini nabarhanelwa ngokuvelisa utywala bomgunyathi kwingingqi yaseWestonaria eGauteng. Mile sijabulisayo ngoba kusasa kuzophinde futhi uthola ukuthi kubulawa bona abantu abayi-community ngokungathi manje okanye thina sikhomba imizi ekuhlala kuyona izigebengu. Abahlali baseNanda KwaZulu-Natal basamile kwelokuba kutyalwe amajoni kule ngingqi ukukhawulelana nengxaki yolwaphulo-mthetho oluqatseleyo. Umqeqeshi Bafana Bafana uHugo Broos ulibhengezile iqela lakhe lizaqobisana neLesotho neBenin kwimidlalo yokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi yango-2026. Sinamkele kwindaba zethu Wandamba Ndodwa, Wandamba noPhumza Sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Namhlanje amapolisa abambe abemi baseTaiwan ababini nabarhanelwa ngokuvelisa utywala bomgunyathi kwingingqi yaseWestonaria eGauteng. Abanye abantu nekholelwa kuba bangene kweli ngokungekho semthethweni baye baxinwa ngemibuzo. Amapolisa athaye ahletyelwa ngalo mzimveliso ngumsebenzi obengaxolanga imeko abasebenza phantsi kwayo. Balithoba bebonke abarhanelwa ababanjiweyo namhlanje kuqoqo lwamapolisa nobelikhokelwa ngumkomishinala wamapolisa eGauteng uNjengelethomi Mthombeni. Uthi lo mzimveliso unezixhobo zokuvelisa utywala bomgunyathi nezixabisa isigidi serandi. Zethu masingena kule illegal manufacturing plant sithole ukuthi no kune two of the Taiwanese national, and then is ne kholo lekuthi labantu yibo labo baphethe lapha, and then 7 illegal immigrants, and then lapha kule 6 baphuma eMalawi, and then 1 uphuma eMozambique. Umthombeni woleke ngelithi baza kudibanisa inhloko negunya abantu lezotshutshiso ukuze abemi baseTaiwan bajongane nengalo yomthetho. Into enye izoba illegal manufacturing of lotshwala lo, and yesibili kuzoba indaba yokuthi no labantu laba ama-Taiwanese lababili baqasha abantu laba uthola ukuthi akusi abantu base-South Africa, se-foreign nationals, and then enye charge lesibhekile indaba yokuthi labantu laba they were subjected to work long working hours or excessive hours. So ngayo le ndlela le sizobheka ne-prosecuting authority ukuthi no ngeke kufakiwe i-charge ye-kidnapping. Ukanti esesigadeko sesesibini apho amapolisa aqoqe aze abamba abantu kule ndawo yaseWestonaria nalapho kwafunyanwa amachiza. Kusenjalo Njengele Mthombeni uye waphawula ngesinye isiganeko nalapho kuye kwabulawa umrhanelwa omnye ze kwabanjwa abarhanelwa ababini. Oku kulandela ukuqhushumba kwe-ATM eProtea Glen eSoweto. Ngentseni yanamhlanje abahlali baseMawoti badele izindlu zabo babamba umngcelelo ochasene nolwaphulo-mthetho okukuze emveni kokudutyulwa kubulawa abantu abathathu emva kokuba amadoda angaziwayo evulele ngembumbulu kwindibano yabantu bebanjwe ngomvulo. Bavakalise ukungaxoli ngamapolisa abathi arhuqa inyawo kwiziganeko zokuphathwa mbengwana imigewu abahlali baseMawoti. Batsho bebongoza amapolisa ke ukuba angenelele kule meko. Somphakathi siyahlukumezeka, abafana bangena ezindlini badubula bathatha yonke into, so abantu abasakwazi emsebenzini baphuca zonke izinto. Emsebenzini abasasebenza abanye bagodukile bayishila imisebenzi yabo. Sicela ngoba Nkosi yami amaphoyisa aseMafutana ndifuna uxoxa akalithathi inyathelo ngexesha sisi, athatha isikhathi eside ngoba abafana ekhaya bafika ngo-2 o'clock kwaze kwashaya u-3 o'clock kwaze kwafika umphakathi waseMawutani amaphoyisa afika mva kwesigameko. Ayikho into ephumile esijabulisayo. Sibona kuzifanela cause mebezositshela ukuthi masebenzisane nezigebengu, masebenzisane nabo ukuthi babophe izigebengu. Bakhona abazali bezigebengu abangakwazi ukusebenzisana nabo lula. Hayi thina siyi-community ngoba kusasa kuzophinde futhi uthola ukuthi kubulawa bona abantu abayi-community ngokungathi manje okanye thina sikhomba imizi ekuhlala kuyona izigebengu.
Abahlali bakwafuna impendulo ngamaphulo okulwa ulwaphulo-mthetho oku kulandela isicelo sabo sokuba kufakwe amajoni kule ndawo. Umphathiswa wezobulungisa unkosikazi Mamoloko Kubai uthi uqinisekile ukuba baza kuphumelela belisebe kwilinge labo lokuphikisa isibheno sikaShepherd Bushiri sokungabuyiselwa kweli okukuze emva kokuba inkundla yaseMalawi igwebe ngelithi uBushiri nowakwakhe kufuneka babuyiselwe kweli ukuze bajongane nengalo yomthetho. Esi sibini sijongene namatyala liqela kuquka ukudlwengula, ukutyeshela imiqathango yebheyili kunye namatyala alawula ukusetyenziswa kwezezimali. As I said to stakeholders, there are men and women who are committed, who are doing well. There are judicial officials who are doing well. We are seeing victims victims getting justice in many cases. That's why it's important for us to read out to those who are doing wrong, because we must protect these ones. If we don't, those who are doing well, who are living upright, are going to feel discouraged, or we can risk their lives. So the justice system has not come to a standstill, has not come into its knees. We do need to fix where problems are. Usapho lukaNesethu Rhawuzela ekutyholwa kuba ubulewe ngulowo ebencuma naye kuTsolo eMpuma Koloni lunyanzelisa izizathu ezibangele kuba abulale intombi yalo. Izityholo zithi uNesethu ebenama-25 iminyaka ubudala usweleke nje ukufika kwakhe esibhedlele ngomgqibelo ogqithileyo. Umzimba wakhe ubunezivubeko zokubethwa. Namhlanje umtyholwa uvele enkundleni kamantyi yakuTsolo ngezityholo zokubulala. Esi siganeko senzeka sele ziqokelelwe iinkcukacha amanani ezibonakala ukuba bangaphaya kwe-2,000 abantu esele bebulewe kwezi nyanga zintandathu zigqithileyo eMpuma Koloni kuphela. Untsiki Noyiya uyanaba sithanda ukulumkisa abantu ngeli nqaku lilandelayo. Umfi uNesethu Rhawuzela ngomnye weenkcukacha-manani zikamphathiswa wezokhuseleko azidandalazisileyo. Umphefumlo wakhe uphumele kwisibhedlele iDr Malizo Mpehle ubhonte-bhonte kukubethwa ngokutsho kadade wabo. Yena nesinqandamathi sakhe bebengoomongikazi kumaziko empilo ohlukeneyo. Ungumntana, so endlela endilimele ngayo andikwazi noba ndingathi ndirhalela ukubuza kulo mfana into uba ngaba yintoni lingake beseyenzile le ibibangela uba ade ambulale ngesihluku esinje. Intloko icufutyufu, ishape yentloko ayiseyiyo, umzimba ugreen wonke. Ulutsha obeludyusha phambi kwenkundla nalo lulangazelela iimpendulo kumtyholwa. Mna ndimcela nje yena kuba ndirhalela uke ndimbuze uba le nto ayenzileyo bengafila njani yena uba ibingenziwa kowakhe usisi. Isithethi sekhaya sithi bakhwanqiswa ngumsindo ode wakhupha umphefumlo. Kunzima kakhulu sisi, kuba kaloku asiyazi uba ngumsindo othini ude umbethe umntu ude alale phantsi kanti usambetha. Ndicinga uba lo mntu ungambetha nje yiloo nto, ungatsho uba uzombetha umntu ade abhubhe umntu, inoba yintoni loo nto, ithetha ukuthini loo nto. Usapho lomtyholwa obelukhona enkundleni luthi nalo lunyembezana zizityholo ajongene nazo unyana walo. Usethu kuthe bevusa ikhaya lakhe like ubaxolile. Usethu akanabazali, baxolile akanabazali. Usethu bezama uvusa ikhaya lakhe, ubaxolile bezama ukuvusa ikhaya lakhe, kodwa usathana wangenelela. Sicela kube luxolo. Andiyazi baba kuye kwenzeka ntoni, kubuhlungu, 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 kubuhlungu. Umalumekazi wakhe ulila kathuli day and night, afone ngo-12 o'clock athi masithandaze, athi umntana umntu. Sicela kube luxolo bethunani, siyazithoba akumnandanga. Thetha ukuthi isidanise kakhulu le nto, isidanise kakhulu, kodwa ondicela uxolo kulaa family yakwaRhawuzela bangasithathi ngongathi umntana wethu sisigebenga. Akasosigebenga lo mntana, akukho kwanto awake wayenza ekuthiwa imbi. Andithethi kuba ndingunina, ilali yonke nabakhula naye bayamazi. Eli tyala limiswa kuba umphandi ebengekho enkundleni ngenxa yeemeko ezingaphaya kwamandla wakhe, yaye igunya bantu lezotshutshiso lithi alizunqwala kwisicelo sebheyile. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya kuTsolo.
Liphinde lahlala ityala lika-Andy Khawa kwinkundla ephakamileyo eGqeberha eMpuma Koloni. uKhawa wadlwengulwa kwiminyaka eli-14 edlulileyo. Namhlanje ingqina elanceda uKhawa emva kokudlwengulwa kwakhe lixelele inkundla ngemeko enzima awayekuyo. Ingqina lanamhlanje enkundleni kwityala lika-Andy Khawa lithi lambona ekwimeko embi kakhulu Andy ngethuba wayesandula ukudlwengulwa. Umtyholwa uMoses Gqesha utyholwa ngokudlwengula lwasetyhini izihlandlo eziliqela ngonyaka ka-2010. And what was her condition like as she was walking with you back to the parking lot? She was not in a good condition at all, physically or mentally. Let's first start with the mental. You said she was not in a good condition mentally. What do you mean by that? Well, she looked very traumatized and obviously was manifesting a traumatized state. Explain to the court, what do you mean manifesting a traumatized state? Well, wailing, crying, upset. When you say the condition wasn't physically good, what do you mean by that? She was struggling to walk. Do you know why she was struggling to walk? I wouldn't know exactly what happened, but obviously from what she had experienced overnight. Elingqina lithi emva kokufumanisa uAndy ekule meko bazama ukunxibelelana namapolisa kwaye amapolisa zange afike. What happened when you eventually met up with the police? They told me that they had called the police and we were waiting for the police to arrive. Yes. And did the police arrive, sir? No. Yes. When the police failed to arrive, what did you then do? We took her in the car and we took her to the Humewood police station. For how long have you waited for the police before you took her to the police station? I think at that stage it was about 45 minutes or so. Kulindeleke ukuba elityala liqhube kwakhona ngomso. ANC isamkele isindululo somphathiswa wezezimali uEnoch Godongwana sokunyuswa kweVAT ngesiqingatha sepesenti. Unobhala jikelele walombutho uFikile Mbalula uxelele unondaba ngoluvo lwe-ANC ngohlahlo lwabiwo-mali luka-2025. Izolo umphathiswa wezezimali uthe thaca intetho yohlahlo lwabiwo-mali ekudala ilindelwe nalapho avakalise ukonyuka kwerhafu yeVAT ngomyinge we-16% kunyaka-mali ka-2026 no-2027. Oku kuza kwenzeka kwizigaba ezimbini zomyinge we-0.5% kulo nyaka nakozayo. Umbalula uthi sisigqibo esi esinikwe inqwalasela mandla. The proposed VAT increase of 0.5% points in each of the next 2 years, bringing VAT to 15.5% in 2025 and 16% in 2026-2027. Is a carefully measured intervention designed to sustain government revenue without disproportionately affecting the poor. The ANC recognizes the concerns of working class families, which is why mitigation measures including an expanded zero-rated VAT basket, real increases in social grants, and fuel levy relief have been prioritized. ISADC inqwalile kwingqungquthela yayo ukuba irhoxise iphulo layo logcino-xolo kwilizwe lase-DRC. Oku kuthetha ukuba amajoni betyalwe kwelalizwe azarhoxiswa kwiphulo lawo logcino-xolo. Le ngqungquthela ibishukuxa imiba yokhuseleko e-DRC. Abafuyi kwiindawo ezithile zephondo laKwaZulu-Natal bakholelwa kwelokuba urhulumente akakhange athathe amanyathelo akhawulezileyo ukukhawulelana nokuqhambuka kwesifo sochwane nenyebethu i-foot and mouth disease ngolwasemzini, ukuze emva kokubakho kwesithintelo esivela kwisebe lezolimo nesithintela ukanjiswa kwezilwanyana kulandela ukubakho kwesi sifo kuhlobo lwezilwanyana ezintathu kweli phondo. Ayabongozwa amafama nonofandesi ukuba bangatyesheli isithintelo sokufudukiswa kwezilwanyana kwezithili ezingqonge iphondo laKwaZulu-Natal. Ukanti usihlalo wombutho iAmajuba Livestock Association, unkosikazi Sibongile Nkosi uthi esi sifo sivela ngaphandle kwephondo.
La eMajuba besiqala ukuthola ukuthi kunalesifo. Okwesibili abafuyi esinabo sesiyenzile imihlangano eminingi ukuze sikhulume nabo sibazise ngale ndaba yalesifo nanokuthi ukuze sikwazi ukuvikeleka ukuthi singabhebhetheki kakhulu kufanele senze njani. Kodwa ke abanye babo abakavumi kwemukela ngoba umuntu uthi akatshelwe kuqala ukuthi inkomo yakhe bathe uma beyidonsa igazi bayithola ipositive noma inegative. Isebe lezolimo limisele imiqathango kwisithili saseMajuba eKhincetyayo kwaZulu naseMkhanyakude. Ukanti abo bachaphazelekileyo bathi batsala nzima. Njengoba sirana ibhizinisi kanje abantu benza imisebenzi bayedinga inkomo and asikwazi manje ukuthi sikhona ukuyideliver thina yabo manje because since kunale problem kanje inkomo zivaliwe. Umlawuli oyinhloko wenkonzo yonyango lwezilwanyana kweliphondo umemelela insebenziswano ukuthintela ukusasazeka kwesisifo. The key critical element currently by the local farmers on the outbreak area, which is Amajuba, Newcastle, Danhausen, Utrecht area, is to prevent the spread of the disease, is to work with us and not move animals. Present the animals up for vaccination, those the areas is designated for vaccination, so that the animals that are exposed or are at risk of exposure develop immunity. Isebe lezolimo kweliphondo lithi liyaqhubeka nephulo lokugonya izilwanyana ezilinganiselwa ku-47,000 kwisithili saseMajuba. Umqeqeshi Bafana uHugo Bruce ulibhengezela iqela lakhe linabadlali abangama-23 elizakuqubisana neLesotho neBenin kwimidlalo yokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi yango-2026. Ukanti uThabo Moloisane nongumdlali wangasemva weStellenbosch FC nguye kuphela umtshakazi kweli qela ngelixa uPercy Tau ephinde wakhwetywa kwakhona kweli qela lesizwe. Ifolosi yeliqela lalapha ekhaya uPercy Tau nedlala kwelaseKhatar sithetha nje ubuyele kwakho kwiqela lesizwe kwaye umqeqeshi uzichazile izizathu ebezibangela ukuba angambizi kwixa elingaphambili. I've always have the feeling that he was not on the right place. He had also the coach didn't like him so much either, and the more games the less Percy played. uHugo Bruce uthi akananxa nabadlali beqela leKaizer Chiefs kwaye uza kubabiza xa iqela labo liqhuba kakuhle kwiBetway Premiership. When the team will be better and when players will play better, surely I will call up players from Chiefs. But for the moment I don't think that I have to call them because they are really struggling again in the league. Bafana nehleli kwindawo yesibini kuGroup C iza kuqubisana neLesotho ePeter Mokaba Stadium ngoLwesihlanu weveki ezayo phambi kokuba intingele Ivory Coast nalapho iza kudibana neBenin ngomhla wama-25. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Ndibabeka zibini kuwe mamqwathi nomamzango deskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam leMozulu mna igama lam ndikuThabile Makhaphela mna ke ndikubasebathenjini mvanje nansi iMozulu sawuvula mbukele ekhaya kokuphawula kaloku ngawo ke lo mfanekiso wethu wokuqala ogcina ngamandla kwiziganeko zamvanje apha kuMzantsi Afrika kuphela noko pha imeko siyayibona futhi kukhona ukuxhapha kokuqatha kwemvula ngamandla futhi pha ko-Free State naseJohannesburg ngokubanzi pha kuMazantsi futhi ePretoria gxeba amandla apha ya nge-17 beqhuba ke belusongo usuku ngezontshizane ko-25 degrees wona ke amaqondo wakho phantsi naphezulu ngoloqanqa iphondo kusempuma koloni njengapha kwimpuma elaphondo futhi eMthatha kwasekuseni futhi nazo ezomvula zikhatshwa pha ngo-13 bayisonge beyivala imini futhi ngelashumi nje elikhatshwa sisithandathu. Kunami ngokubanzi ubukele ekhaya jonge kalupha iphondo lethu lase-Free State njengapha kumbindi walo ubupha kwindawo ezifana seVelcom kwasekuseni futhi nendawo zonke nje ezikufuphi kulamandla kwasekuseni pha zezomvula zikhatshwa zindudumo kanti xa bezawulala pha futhi bayisonga ngo-27 degrees bona ke pha ephondweni lasentshona koloni ngamandla pha kwimpuma elapho indawo ezifana pha kaloku Beaufort futhi phaya kuyanetha kuyaduduma kuyabaneka futhi ngo-17 degrees.
masijonge ngokubanzi phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso indawo eziphakeme kakhulu phaa njengaphaa koKurumane ekuseni futhi ngo-16 kusanetha yonke laa ntsasa sehle njalo ngaphaa kaloku koKimberley futhi xa bezawusonga imini beyiqukumbela ngo-27 degrees. Nathi bethina kaloku imozulu phaya ephondweni futhi lase-Northwest ngomso kwintshona yelaphondo ngamandla phaa koVryburg phaa neziphanduka kwasekuseni ngo-16 degrees xa unyuka futhi ngamandla phaya koTosca ngo-30 ebusuku. Baphila kanje ibukele phaya ephondweni laseRhawutini ngamandla futhi kwindawo ezikumazantsi welaphondo ubuphaya eSprings kwasekuseni futhi ungavuswa ziintshuzane phaa zemvula ngamandla futhi kulapha koJohannesburg naphaya eThembisa eSoweto Alexandra futhi kusanetha ngeshumi elinesihlanu. Kanti ke baphila ngohlobo phaya ephondweni laseLimpopo ngamandla futhi phaa koBilabila kwasekuseni futhi kusanetha Thabazimbi kusanetha naphaya ePolokwane ngokumandla indawo ke ezikumbindi phaya welaphondo futhi ekuseni bevuswa ku-17 degrees sehle njalo futhi sithe chu phaya ephondweni laseMpumalanga indawo ezikumazantsi welaphondo futhi njengaphaa loko eErmelo futhi ngo-14 unyuke ngamandla futhi phako eMalahleni xa beyisonga beyivala imini ku-20 degrees. Mkele ekhaya namkha uvume kaloku nam ndiyisa ngemozulu phaa ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu-Natal njengaphaa kwintshona yabo phaa futhi eLadysmith kwasekuseni futhi nazo ezomvula neentshuzane phaa ngamandla futhi ngo-14 kodwa kanti ivala kokugqibela Newcastle futhi kusekuhle kwasekuseni. Mna ndikuthanda kangaka xesha elimyoli. Kamnandi mawethu.